Haste haphang kami kami twi nol nogo nogo wngnai hinwi kok rimani, tabukbo sogwiya lukurokni thani. Bising kami amchairogo hai hinwino Tipra Mothani YTF sengkrakrok borokni je parisa kami kami thangwi twi kaham nogo nogo rilai tonglaijao. Phiyaba lukurok salbrumno twi nangwi tongma bai twi kulok ri manya belaino biyalo kwlaijak lukurok. Amtwino mangpili kasai phaijao kha Tripuri khorango. Longtorai Valley Monu Madhab Chandra Chakma parani lukurok twi kwrwi jwngjalo kwlai tongma bagwi laharo nongkholai kasulaimani malkhung. Kasulaithani khoroksa takhuk sakha, sorkar twini bagwi budget khairio hinkhe tangwi chwng twi manya wngna nang, biyang thang o rang hinwi. Arombo obar hoite ei porjonto somossyagan jiyei age ebong kortripokkore ami barbar onurod gocchi, memorandum dei, ami potro potrika tuli dei, hono hissu somadhan noi. Ebong ei je tara bile thikadarore duon, ei iya line, iya potor line, iya pani line dibette, currentor line dibette, kintu ekkano somossya somadhan noi. Daily amar current hoite arombo gori somosto kichu 24 ghontai, 24 ghontai jede iya load shedding oi. Hi karon? Karonan do ami no bujir. Sorkare besorkari adot diye. Te besorkari honna, besorkari porichalona gore sorkare. Te sorkare besorkari iya kortripokkore nirdesh dido je hamakkai tomattun iyan hede regular iya gora puribo, supply line de puribo, ebong current-an ei je hede podot di podo padara de puribo. Tasara ei je pottan incomplete, pottanor hede hono complete nei. Jhor dile, kalboishakir jhorot iya gorani dubi jai oi. Hajei ami uboy protinidhi sei, sorkar ebong company-r protinidhi sei, eni somossya hellettun dhori amar gori dibo. Ebong amare likhito siyan iya protishruti diye poribo. Ami likhito protishruti sara ami rasta oborod sartok noi. Hare ami hide onek chesta gojjei, onek onunoy binoy gojjei, onek ami iye de protinidhitto gojjei, onek uguredo dorkhasto dei ami onek jagat hide ami iye approach gojjei. Even tumi so ei mattotte hide tara ei no sagor pod age, pod, ei je space age, tara bypass gori ani paron. Hejatolor je hide ekko mor agede, siyen bypass gori nejeyonne National Highway, siyenor do hono iye noi. Te iyot ande bypass guri ande do hono iye nei. Tara nitto hide iyen noi, iyen solona don. Ei je iyot culvert no goron. Culvert no gurinei ecche iya manuchunor iya gorani dubi jalloi. Siyen do ekkan subsidiary hoda hongotte. Kintu main amar pani no hele mori jai oi. Pani jibon. Amare ecche jokke sunyon, ecche rasta oborod gora obo. Sokke emergency ekko hede Bolero pickup oi, di tanki pani jadon didi. Te ei adamanot di tanki pani loi ami hede iya amar somossya somadhan obo? Amar somossya somadhan no obo. He, somossya somadhan obo, tara immediate ei hede pottano regular hede supply line thik gottok ebong pottano current-an thik gottok. E pottan aro tara je hede iye gotton, pottan je hede hakke iyot, iya, iyot gat, ubot gat. Otide January elo, pottan aro bej harap oyede. Age ei pottan khub dol elo. Dirgho somoyot je pot gojjon, jodio ba sigon elo, kintu se somoyot dole dale ami hede jatayat guri pacchi. Hajei ami uboy protinidhi sei, sorkar ebong company-r protinidhi sei, eni somossya hellettun dhori amar gori dibo. Ebong amare likhito siyan iye protishruti diye poribo. Ami likhito protishruti sara ami rasta oborod sartok noi. Hare ami hide onek chesta gojjei, onek onunoy binoy gojjei, onek ami iye de protinidhitto gojjei, onek uguredo dorkhasto dei ami onek jagat hede ami iye approach gojjei. Even tumi so ei mattotte hede tara ei no sagor pod age, pod, ei je space age, tara bypass guri ani paron. Hejatolor je hede ekko mor agede, siyen bypass guri nejeyonne National Highway, siyenor do hono iye noi. Te iyot iyot ande, bypass guri ande do hono iye nei. Tara nitto hide, iyen noi, iyen solona don. Ei je iyot culvert no goron. Culvert no gurinei ecche iya manuchunor iya gorani dubi jalloi. Siyen do ekkan subsidiary hoda hongotte. Kintu main amar pani no hele mori jai oi. Pani jibon. Amare ecche jokke sunyon, ecche rasta oborod gora obo. Sokke emergency ekko hede Bolero pickup koi, di tanki pani jadon didi. Te ei adamanot di tanki pani loi ami hede iya amar somossya somadhan obo? Amar somossya somadhan no obo. He, somossya somadhan obo, tara immediate ei hede pottano regular hede supply line thik gottok. Ebong pottano current-an thik gottok. E pottan aro tara je hede iye gocchon, pottan je hede hakke iyot, iya, iyot gat, ubot gat. Otide jiyan guri elo, pottan aro bej harap oyede. Age ei pottan khub dol elo. Dirgho somoyot je pot gocchon, jodio ba sigon elo, kintu se somoyot dole dale ami hede jatayat guri pacchi.